no nyina na kwaja papa shi so Oh sir. ono je fifi no kreti etimi ma kreti egu bodo no fi eti piase pialo de I will fight and defend the lumba why ya ma ebu se panyi kwa say wo na ukọ so na ne ofase fo no podie ka anase ne yire no mu mienu imma mienu no podie o ma asem nya den Okay. ono mo kan o beto mo ase you can say that the lumba ni susum a minante na minim no ni susum e su asamando na me mo bia brem say my sister penyi akoso ya brepoma okay my sister penyi why very big mistake only feel ya se no okoni kreche no ka wona seka o fe ma mienu no na ye ka bom I was saying, celebrate date no akwakoye mienu na so ka say 13 December for no and na emi ye pass abi boss nyina aba abonten still papa shade so gna be gna watch say eye ne de eye match and na wo mo be na busua no penny to park and so ejina no so gna ne na so den days say eye 13 December am no nam so kwama that lumba ba aba abonten aba fado fo nyina say wo mo mra na wo mo mebo mo eye no na information bi akoso e wo media no so e de afa papa shade ho ne ohwe ni kosi e wo YouTube na na no ada Onua TV so na ekosi ye Prophet 99 ekopie so e wo Onua TV na busua document wo de call ye e de fa papa hye ho de e chenkuri ene mensa aka no ha ba bi san say document na wo de call e legit e de importe e na da wo no e de papa hye ntema intisabe de ntokwa no wo no so ehre dina mo den sa mo akwa ba e ye too much gs no we bi sa wo hye ye ko di fo akoma na kwa ba no na we mi subscriber to so de a chama ya kai sa wo de go no e be ka ho se na be na upload me to mpo ne first person ya won sa epidika ka me sa wo ben kan ho ye mo di fo akwa ba. Papa mo akwaba. Edu so hima. Eja bibi aboko. Is Janada Roma. Who ya pa. The one to say bo. Ede nyame ase. Beautiful. Odi for documents a wo kwa. Ameja okay see na me chia yura asante maira otumfo. Nana ebodwumadin. Yakopon adumeda ne so a ode suma asante man. Ebi aso o man Ghana so yakopon. O man kwatintim o man Ghana. Na me chia the retire COP Kofi Boakye. Although I didn't teach my Ghana. Up to now, Ghana, you got to trust some. When a man Ghana, I joke. When a man I cry, I descend. When a man Kumasi, I descend. And now do Kumasi Papa, so 2 o'clock, Rana, Kumasi, I joke. Now, Ulumai, Namishra, Radimo quantity my. Why the one day met you same? A coupon count. Or him, with you. Odi Fonka Juntini no. Ena ni nwa Jontini na da ne piero e de amabusua efa baako ene abusua peni ena wo mo e ka omasem na wo de wo si asem no musa na no ada wo na Onua TV afi de papers a wo yi ni documents a wo da na de fa ko hu na nya asem keto a me da wase me so me piero ma na de lumba ni samai da de lumba samai yeah ena wo ye piero ni de man yeah wo be son wo da ye o ka kire wansa na woko that the lumba then na piero de man beautiful case that lumba you be a why am I do yepe okay me to kwankwa bridge me first time that the lumba e boa me okay part of money dollars okay you try me pay ticket e kwa bridge okay me that the lumba kakra okay ma somo no kakra okay because no ye ma me no me ni soe ema na me so bi ye ma no ema me ni mienu no ikomodi bi buy yokofo bi buy entem okay na say yokofo na buy entem no maka me metima simba ka se emukwa po din kwa chen papa shi eni lumba de oh sir but just papa shi no wakoye musician okay it's only part of musician group no different na me na be the football enam okay asa na dem best of four okay it lumba me ka sama lumba saman kasama lumba body na okono because be a edu no ohima ebusua no ene emaabi no na yiri panyi na yiri kitwa that the lumba ne nua no mo o mama efunu ene mo gwase nkudi papa shi okay o ma that the lumba dead body no efunu ene mo gwase me no ka say that the lumba ni susum a minante na minim no ni susum e su asamando o dia ye ho asamando
because ya send ye no ya send the record ya send bibia okay ni nyam fabri mu bia papa she okay papa she me if I respect man okay the friend evangelist papa she I'm first I respect man me ho so ntine bia na ma fa no abeka ho a mo fa che me oye evangelist papa she me town okay yenye nipa if also woni pe bia ho but kan no say that the lumba a wo say oye wo nua no oni wi ase bio nyame adom nyame shira aba wo evangelist papa she so obe sofo this say imam yenu eko a obra yiri menu eko a onu me say wo na odi obra ade a den say wo ye okay obra ne lumba fans obra ne lumba wo na odi na ade imam yenu na eko this lumba bia bia ne wa beje say onu odi ni bra ade enti no imam yenu ono owale wo mu this say wo papa she no yi wonim say wo ne lumba that dey the imam yenu ko a utimi je fifiri as a software etimi solve okay mama asem na ba media obi asem ne fa ne ho kwa okabi obi asem ne fa ne ho kwa odidi ebusofatem na me mo bia bem say my sister penny akoso ya bripoma okay my sister penny why very big mistake wo kwan ben so mistake when say that the lumba oni wi ase onu kwa ni be mo da imantem sesi akoso yi ohima yi wa ba ye be ma wo e wo fie o eja wo fie o ohima akoso yi wa ba ye enna e wo fie oba ma akoso yi mu ma me ye mma no papa ye mma no wo na wo ye ebusa panyi a wo da o ma no what ma say dey eti den ese wo ye ade ese wo ye ni se unye ni fi wi ase no okoni krechi no ka wona seka o frame ma mienu no o ma officer o muti awale ase no ni ya obra kitwa na obra ene ne wo no pole 6 no ese ko frame no o yi ma bra me bra tutu ye ben na o ye to asa na woko e fa nkola no ho wo su bra e si no o mu se me bra onja wo ye wo na e panyi e se kitwa esu no me bra kwa no ho ade so ye fi wade o so wanye ne ho ade kwa na ore na wo ne ti fi ha eti ade pese mo ye ne se pese odo bi mna ye nyina ye tem eni kwa ne nyina tem na ye kabom tinemi kan yo ye kabom ye kabom wi a ye bibi fe ebia emenu so a ohima hihye woni ma bra bedwem wo so hihye ne ma bra bedwem eti ka sema ye ko social media wo ni nyina no ka emma wo ka ye sister penya kosua no wo do na si from aso say issue nya ye fi asem we na ye fi asem o we nya court asem o ye fi asem eti ka wotimi tu sana mo no wie ya ka busa penyi oni anu bebre biom awo eye ni so nya ye se bia wu na wo de message ba ko busa penyi be se wo fa e se be bia me ni me yere no mo ye komodi no be ye di akodu ni thank you what does he eti na wo twi da so na ye di no eye ni so no fa they see ye be ni den okay the day see no mu nyina ma twa be kitwa na oni papa ne ti ansa papa ne film no ona oba ma mu secret nyina what must say kitwa na tip ona papa net no ona ma mu secret nyina but my sister penny anye ne sa my sister penny edi ebufo bi hyeni mu okay se ni bi nuane wi no ntine me bia se eti okohwehwe mu se bi okohwehwe mu krapo na autopsy na se wakoye no se mi akodi prophet na metuwe ehu hia ma sister penny akosua odi for dey ntina wo kan sa ne nya be mawu ye wo listen nyabotre ohima nyabotre ye wo edifo a nyame wo se wo muso a wo nim fom sa na okọ awiase yesi wo nananom a mutibu suma na omuso ye de omuso mu nim fom okay titi no so bi ko ne krechi a ye ni na wo twa tentem wo ye ko hwehwe ade ko di akum nipa no ye ko bisa
awe ne kum nipa ansana enya kwa di na hotwida na hye de se be yi etisa autopsy ya mso kwako yi se ka me sister panyi ka de ko ni mi ma dwe ye ba ko a ana bi aka okohwehwe mu okobisa o nya gidi bi wo odifo bi mu anase tu asumie no abososom ene nyankopon difo onya gidi bi wo sa tu branch no ba ko mu a ebe ka ba this time no kanenu na de lumba e kire no kwan bi ese kofa so okay kebeni ni na de lumba ebe obie secret bi so ye de e kire no okay kebeni na de lumba o de god bi akwa hye from baby like what chance say god bi sha ko yesi anase kebeni na de lumba se no mo ka say poison se apa say poison a kebi obebo ni pakodi say ni pass ma so ni kume ni pass ma so na di mi ewu ba ko tell sister ade na sister me ko me krechi a wo so wama ye me chia e basase okay what just here enu na ebe ma wo sister penye no wo gina bia say me bia ni wo wi de odi ayro e wo ba bia wo but anko ne sa me da court so amukọ enyi na echi no court so ama final judgment na ba bia man ti papa shi asini say okay Papa Shi, the great evangelist Papa Shi. Call me evangelist Papa Shi. So today I will call you evangelist Papa Shi. My issue, hey, the bro for me, your issue with him is me to be fool. Master Milani say, Tama, esimukwa himfia, ohini, mamu dit say, mufanko. Mufi court them babu tia, date in the yendi so na yebe eyi no match bra panyi wo aka obeka o mabom no ase wo mu na ohweti ade no waya ma ibu se panyi kwa hu se wo na wo so na ne wo fasifo no podie ka anase ne yire no mu mienu imma mienu no podie ka o madwemo mmre a ono mo kan o beto mo ase esi obi hu se wo na wo so omadwumo mbre se omadwumo mbre ente se bia se bi ma de benye de bi omasem nya din sana na ekire no omadwumo mbre se ti se yetumufo a omutie the 14 ya mo hye nyina no ye bra panyin da de luba na yi panyin na ho Germany obaye video 53 nyina ba ne manyina ba video e ma se 30 omba be yom papa yi ona me kire no ye si mama eyi na kwa bibia wo ho a ye wo se na ye describe eyi ni kwa fa eti Papa Shi kwa ofa so kwa America kwa ofa so ko pie UK obetu prophet 99 ewo New York City from New York to Maryland ni nyina no mimi nim for the beginning to the end okay ukofo no won not na fofo no o me amisu me na fofo so I know you wo na bia won hye me so ba me nimu what you must say it mean ba Papa Shi issue ni de me mane hu say se that the no be wu kwa na no ye papa pen kwa na e se wotimi gina ho say otutu nyema yi na wakekan ma no omti abom ba ko say na obi ate no ho ase na yayi bibi fefe ba say ye twi mu toto na wu abeka omti abom na e be ya ade na na yefe no wu nam chenchen e defend obi wu nam chenchen e she date o yes na o she na bufo say me so document for America what is someone I basa obi be basa America no I will show it odi for penifo say ni ade ne dan wa fan to ho a ifrito Papa Shi wo evangelist enti wo no say ne wo so ye PRO e de mother de lumba samen wo se abusua no na ayi ne se won kasa enti date ne di kan 13th no wo kire say wo mo anka se 13th no mo ko ye ne mo propose sa date ne de ma wo mo say wo mo nwune honhwe enti 13th no propose date ne mo March ne de na da lumba ma wa kwantu mo bi passport e wu bi try exams ni ade no mo nyina timi atoto mo ne ma wi na afro ma ba no papa wan kwa breka ma afi wo sa kire say se ayire pani wo ho ne de na da lumba ya ne repani ne ho ade de ene na ne se ne ade won no de ne mo manya de komude no mesu to kwa wo kuno mesu me ye PRO ma da lumba saman okay
Me ka se ma de lumba saman. Ko you see that the lumba baby o won oni kamafo. Lumba ni kamafo esi o. Okay. Obaye de abayi na no ne e ko obaye de abayi na no. Etimi mi na me ni PRO. E wo hunemu. A me ka sama de lumba saman. Etimi mi pi as a PRO no. Me person dwe. Okay. As a PRO no. Mumma ye papa ne din na e mumma ye yesa ko e back. Okay. Ni tutu ne me ye. Ni ka ye hubom. Ne papa no yetimi pegje ne e kurahye bi mra. Odo na e wo for the beginning odo no nyina kofom. Eti e be de na so odo no e be sa pegja bio. No bi wa bro che o take ba Ghana for. Lumba yi. Because of ne ekoso nti omba. Obi so yi sika 10 billion say odo ko bon sanwa ama lumba. Ne ekoso nti no 10 billion so ombo bi okobo 50 million. Uskeni pa o me o ka kire mi. You see, eti ne ekoso no. Enye so bi tan obi o. Papa say say me tan say ma fan documents akwa TV so akwa show say pese on jai na oye no. Na nyame na ya so mo no enya wo wabusa panyi na be fan wake up. Yakopon no oni me no way. Beautiful. Oni me yakopon way. Me na fie fa yakopon wake up. I say wabusa panyi yakopon. Oni me ba bia. Ene Ghana for say o PRO na sabre wo ye de mada de lumba no ye ko ba nyina ye osombo bi ba wo no ne fa mo no fi se ono na ahwa tutu na chi ye e na ama ne ne esi nyina esi As a PRO mitia no na de lumba otutu na chi ye pa. Oh sir. Oh yes. Yes you know. Ene ehu ne ehu. Yes you know. Debi. Ya bie ni way so. Debi. So why? PRO me na mitia. Okay. So yes you na say ya anya ne way na you anya chiche ne niama anu because that de lumba oye ni chibasa. Na wo wanya na o papa udishie e wo fie mako 8 wo Islegon is that easy easy so be fie 8 wo Islegon okay ba ko wo tantra haya e bi so odome sister easy say o papa e ba ko na account no wo ska be 10 billion wo mu easy and I easy say this year you go be account no 10 billion easy it has a PR na me metia malumba there me ma offer a fin me ma mo fa fin kan no e for ko se form I will defend let the lumba wa so ntia ko bisa wa samando sabre judgment ne ba bonten no ye ma me akosia se wa na lawyer for tre se won be sign akwa appeal abusia penin sa ba bonten abekre se se wo pese wo yekuna de a ene e be patch office abusia na watam ye de akwakusi court akogu ye nimu ase no eti se wo pese wo yekuna de amabusia enti ene e cheope because of de a amanga na fortress ene ase abusia penin wo pese wo yiye ma me akosia se wa edi frɛ yiyo no sa be mi bisa we nyane ahwe se ebesi den na sumdue eyi ne ti wo abusia nim ama etimi apɛ wo PRO nipa wo ye PRO de amanda de lubachi no yakata na chi kra ma na ye kama se ne na ɔte ase no ɔte no I say prophet net na metie die I say international PRO manda de lumba die no matter how it is no eya busapanyi no ene ema no omasem saka ema so ti ase ye ntema okay kan kokot se japade e ma na ediko mfanko bebe ade en cha obewu be chefom mo pre ena we be ye kwa we nya kwa so ede na manya film e kwa no kwa de ade okay ni ma be hye bebre na e ba boss na mande na ede che do ye kwa na so na the last respect I want respect otimi sumuku yi oye na sade ye ma no ye and come on kunu ni timi ya sade ye se kunu ma ya oye na asade ni kire se wa jam property papa asa na woko no bitimi fu obitimi wu a wasi di kwa wancha to ebusuze bako bobo cycle ye yesa boka wa chiri na mo de manya legend 99 oskani Muhammad tu mi baby the dawn PRO moi I'm the PRO me kobi come on hey sister Jai me PRO na me de so many o okay luba PRO me amine so family luba PRO Mate ye se ni wie dem nye ni PRO bio
They say the say the me na PR. Okay. I will defend the Lumba today, tomorrow, anytime. Me defend no because we legend more my Ghana. And because he good any mercy. I say e be shefo. Papa she on Jan area no. Mo amuni papa she e wa brochiri no. Mo kan say ni o ye no on jai. Kutu version no creating on jai. Anya no kra. The prophet nothing na. Me no kra ben. Oh. Oh what the new fee? Papa ben no e. Papa she ni mo no. Me ni mo ni che. Okay. Papa she ye nipa bia obenwa. We need a short period na. Odi ba lock. Let me go say be kan wasa na be ko. Oh sir, nyame nipa no. Come on. Oh, sister. Me nipa no me no. Me nipa no. And then person make come asem. Me nimu no yi. Etuma me di me PR no. Na me defend the Lumba. The papa she wanja ne oye ne dia. The krata no ekita me. Eno ko America. Sister no makrata ne egum. O sister no. Enye me na mama ko piti bibi na me ba yo. E wo sister no. Odifo sene woka krata asemi ye de nkomo ni si omo call court no papa shi nso ko frank krata e di adanse se ma me akosi ase wa ne de Lumba e ware ye court se krata na omo de bae enye legit omo ntimi nyintu e de ye tese wo krata ye wokoyi no onua TV de fa papa shi ho ene ade wo so de ne ye legit a ye fa wo de ne nyasem ene na she mebufu no se oni na de Lumba na de Lumba bo pe a na se ko ne krechi a wonko presa krata we enfa makot makakot enye no bugos me prophet 99 me krata e genu for America. Okay. Genu mi aka na me di fi America ba Ghana e genu en kan su kra ship na di buy no ship no kwa latest ship na di buy what you say. Okay. Me pipe boy eni me akwanche akwanche me di gu kwan mu the krata na kita me no enye fake. Or challenge me to see I will prove all the crata no onini anini na ka tell me say na say me call on TV say you bo ye kan nyina say wate we hu okay the both of us ate o mahu enye say bia buga crata kita mi o timi call Germany see child support I that so no e ko $10,000 okay that MST na make $10,000 e ko $100,000 any mood child support papa she so no $100,000 because 2020 now on them $40,000 child support this already to 2020 now the 5 years back we say nene bibri eto hima me prophet 99 papa she me ntano ba de na o ye no yakopon nye nebusa panyi you should stop. It is already. But I think your friends on mine, and I was a papa me chana me chaso. Okay. And I was saying what abewo. If abewo, it is so. Yeah. As a year no send it be 13th December na eba. Sa na busa panyi kan. Sa na yetu wo anuafona no. Sa na yetu wo bia no. The next week 30th ndie. Me ne me ba se ankoba so sa so. Me video me di ni PR. Okay. Ama so me di ni PR. Okay. Ne kwa ne busuapeni be ka de fa mama akosu ase wa ne chew pa no ho se ne so oye ne ese de ne kuna yo no so o de na wo kafa me di me PR ma da di Lumba saman okay e busuapeni ni ma na asem no ni ma na asem me hwe ma da di Lumba e fina ye di gunu no it's too much ana me se me ma da di Lumba ne ko ni kuna no kuna ye no nyina na ko ja papa shi so o sa ono je fifi no kreti etimi ma o kreti e gu bode no fin eti piase pialo de I will fight and defend the Lumba aka bibi wa chibi bibi ene ho okay ebusa panyi no oni omoko ohi ma fa me phone ma na fra me papa abrantie the young man the young woman you get me I get you beautiful they choose be ha no as a prophet 99 but the baba hwe o shebre mu nako as o difu no me see the bra be hwe o shebre mu na we dey call phone man was 0244 13 1066 0244 13 1066 as a PRO mother the Lumba there
This is a and sana, the PR title, ever conform. Yamishra, we will be a. That's it. If I will be a to be a crata somewhere, you must somehow look. Nature so double just for Prophet 99. A bidding combo. I'm sure it be. Amen. I will say, Prophet 99. And that what's saying in Kano message so we just comment our comment section ho edit amami all the social media handles no too much GH o subscribe like you know what share na for so any be share dark gold enemy din e be share